Assiliivik angallattagaq trekkerimik taaguuteqartoq oqimaattukasiuvoq. Altså, den er ikke super behagelig at have på. Så efter et par timer, så bliver jeg en lille smule træt. Atorlugu iluaakujuppoq. Akunnialugimmi nammareerlugu qasunarsilaartarpoq. Assilisallu ajunngilluinnartut assilineqarnissaat pingaaruteqarnerat eqqarsaatigiinnarneqartarpoq, taakkumi iluatinnaqaat. Og så går man ind på adressen google.com/maps. Assilisallu google.com uingasoq Mapsimi takuneqarsinnaapput. Bliver optaget 360 grader. Nuummilu aqqusernit assilineqarsimasut ilaatigut nittartakkami uani takuneqarsinnaapput. Men her vil jeg så kun lige have, lad os prøve at køre. Uani Nuuttoqaq takusinnaavarput, angalalluta takusalaariartigu sassuma arnaa ornissinnaanerlugu. Jeg har den. Asiaq aamma Visit Greenland suleqatigiillutik sumiiffinni assigiinngitsuni assiliisitseqattaarput. Den vejer 22 kilo. 22 kilonik oqimaassuseqarpoq. Qujanartumilli biilimut ikkunneqarsinnaavoq, imaluunniit umiatsiap qaavanut ikkunneqarsinnaalluni. Biilinulluunniit ammasunut soorlu AVT-nut ilaalluni assiliiutigaluni angalaartoqarsinnaalluni, soorlu Tasiilami taamaalioratta nuanneqisoq. Den ser også sådan lidt stjernekrigsagtig ud. Go! Nunatsinni sumiiffit arlalippassuit nittartagakkut toortaasaqattaarluni angalaarfigineqarsinnaasut ukuupput. Tinitakilaq, Tasiilaq, Qaqortoq i Sydgrønland og Narsaq, Narsarsuaq, Qassiarsuk, Tasiusaq, Paamiut, Nuuk, Kapisillit, Uummannaq, Ilulissat. Og det giver jo et meget bedre indtryk, hvis man bare ser nogle flade billeder på en hjemmeside eller en brochure. Man får et øjebliksbillede af, hvordan det ser ud i Grønland i dag. Kalaallit Nunaanni massakkorpiaq qanoq isikkoqarnersoq tassa takuneqarsinnaavoq. Nittartagakkut nunatsinniit assinik isiginnaartut arlaqartut tupaallassimasut Visit Greenlandimit maluginiarneqarpoq. De er overrasket over, hvor flot det er, og at mange skriver, at de ikke havde troet, at det så sådan ud. Kusanassusersua tupaallaatigisimavaat amerlasuullu allapput Kalaallit Nunaata isikkorisaa taamaanissaa naatsorsuutigisimanngikkaluarlugu. Taamaammat nuannaarutigisorujussuuarput naak uagut nammineq nittartagarput ajunngikkaluaqisoq taamaattoq inuit ilaannaasa nassaarisinnaasarpaat. Kisianni Google nunarsuaq tamakkerlugu inunnit tamanit nalunnginneqareerpoq.